Alah manangih, nak. Nak, alah manangih lai. Lah 2 hari manangih salamo ko ah. Jan nak panek. Gigi amak panek mangicek ko ah. Kenapa sih Mama sama Papa nggak percaya sama aku? Nio ni, Nak. Picayo amak yo, Nak. Tapi pitih bana yang ndak ado, Nak. Terus kenapa aku nggak bisa kayak teman-teman yang lain? Baa dah, Nak. Ketek anak nak pai marantau. Lo pitih ndak lo ado, Nak. Bulu banyak. Ha, kok bisa baa lai? Tapi aku udah SMP, Ma. Pa, kenapa nggak boleh? Iyo ko SMP bana lah, Nak. Ko bana yang ndak ado, Nak. Nio ni, Nak. Ibo den nengok anak sananyo. Terus aku harus gimana supaya Mama sama Papa percaya sama aku? Jan pai lai marantau. Duduak ka siko. Makan makanan. Tacirik. Pai ka jamban.